Dai KBC Japan na nawku hpung masha ni hte rau, kana ya ndai e, shara shagu de, ndai live hku na madat nga ai, anhte nu wa nawku hpung masha ni yawng hpe, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw, anhte ngai hku nna, shawng nnan shakram dat ai hku re, yawng hpe mung, ning rai nna, Zoom hku i prat dep jak hpaji hte, ning rai Chyum laika sharin, hkaja ai lam lu galaw majaw mung kabu ai, anhte mungkan gaw shai wa nga ai ngu hpe anhte myi kaw mu lu ai lam rai nga ai ngu hpe shawng nnan tsun yu ai. Shawng nnan langai mi lajin mayu gaw, anhte Myen mung gaw i, ndai n myit mada ai wan si mat chye ai. Dai let gaw jahkring mi i, ndai bai lajang la ai gaw, chye na ya mi ngu nna tsun mayu ai. Nna anhte kaw gaw ga shaga yang i, ndai ya Myen mung gaw ndai mask n shakap n mai ra nga. Dai ni gaw jak hku re ai majaw n shakap ra na shadu ai. Dai majaw i kaga gaw n shakap sai, nanhte mung n shakap ra ai. Kai dai yang gaw, ndai, anhte ndai Golden Week a yawng hkaja na matu i, anhte ndai KBC ndai Japan kaw na jaw da ai ga baw, tara nnan i, tsawra tara, Chyum laika mung ai i, ndai gaw anhte jaw da ai, Yawhan laika daw kaba 13, kaji 34, 2 Korinhtu daw kaba 3, kaji 2 kaw na 3, Ehpesu daw kaba 4, kaji 32, 1 Petru laika daw kaba 4, kaji 8, 1 Korinhtu daw kaba 13, kaji 4 kaw na 7 i, ndai gaw lakap nna, anhte hkaja n-gun la sa wa, n-gun la ga ngu na ga saw mayu ai. Ndai Chyum laika hkaja ai, ndai ga baw hpe hkaja ai lam grai n galaw shayang shawng daw gaw i, ya dai ni anhte ndai Myen mungdan, ndai maga de byin nga lam ni hpe mung loi mi tsun dan mayu ai. Grau na gaw dai ni anhte Kachin area hta byin nga lam ni hta gaw, anhte yawng chye hte maren i, ndai majan nhpan byin ai majaw IDP ngu ai nga wa shaloi anhte, dai ning gaw IDP return ngu ai, hpyen yen nu wa ni tinang a buga mare kahtawng de wa ga, yak hkak wa sai i, jam jau wa sai, anhte social problem ni mung grai law wa sai re majaw, wa ga ngu na anhte nawku hpung ningbaw ningla ni yawng pawng ai, KHCC ngu ai i ndai komiti gaw, Myen mungdan asuya hte mung bawng, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hte mung bawng rai na i, wa na matu lajang nga ai aten hta she, anhte n myit mada i, dai ning shaning nnan kaw na gaw, ndai COVID-19 ngu ai coronavirus, ndai bai ana zingri ndai bai byin wa majaw, anhte mung ya gaw, hpyen yen bai wa na lam ni galaw na hta, ndai coronavirus i 19 ndai hpe ninghkap na maga de she rai mat ai hku rai nga. Dai shaloi gaw, ya anhte KBC hku na mung i, ndai coronavirus 19 ndai hpe gara hku ninghkap na, anhte kaw lama du wa jang, anhte gara hku na i, jawm galaw ga ngu ai daw ni hpe, KBC tsang hku, ginwang tsang hku, buga tsang hku, anhte bawng ai lam ni galaw ga ai. Dai hta sha n-ga i, ya anhte uhpung uhpawng ni hku na mung, ramma ni mung, ramma volunteer hku na galaw ni nga ai. Nawku hpung shagu gaw, tinang nawku hpung hta, ndai COVID-19 hte seng nna, byin wa yang gara hku jawm galaw ga ngu ai, ndai ni hpe dai ni anhte hkyen da ga ai, dai hta, anhte ndai wa mara hku na mung i hkyen da lam ni nga ma ai. Kadai mung i kadai tinang hkrinra hta byin wa yang, anhte Myen mung kaw nanhte ni chye hte maren, byin wa yang gaw, n loi ai i, anhte ndai Italy, Spain hkan i mawa hkan, America hkan na zawn zawn ni mi hkying hku si ai grai n nga shi ai. Ya she shanhte tara shang shana gaw marai 7 kun i 6 kun, rai timung, si ai chyawm me i, yoga ahkan nga na si gaw, tsawmra mi nga na sai. Ning re madang hta anhte dai ni, anhte gaw, prevention sha lu galaw hku rai nga, social distancing i, Ndai ni i, dai na ndai home quarantine nga ni galaw ai, ndai hku na sha anhte lu galaw ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw, ndai social i, ndai anhte a social system gaw, rau hpawng rau de, rau lu rau sha ngu re majaw, byin wa sai kaw na gaw loi gaw n loi na shadu ai, dai majaw, anhte ndai hpe kyu jawm shi na matu mani, anhte KBC ra ahkyak kaw mung, ndai May shata 17 a shani gaw, kyu yawng jawm hpyi ga, 2024 i, ndai hpe mung, ya gade n na yang gaw, ndai KBC ginjaw kaw na shabra ai lam ni du wa na shadu ai. Dai majaw, ndai zawn re galaw nga ten hta ya i, Japan de mung anhte matut mahkai galaw nga gaw, ya sara kumawng sa na aten hta pyi ya gaw, n lu sa masai hku rai nga i, hpang e gara hku byin wa na kun gaw n chye. Yawng de i, anhte ndai mungkan na system ni yawng gaw disorder byin mat ai hku rai nga. Wa na ni n lu wa i, n kam nga ting nga ra mat re ni i, jam jau ai jawng ma ni jam jau ai zawn re ni i, ning re ni law law byin taw nga ai. Gara hku n chye galaw le i, ndai mahkra system ndai ni gaw, anhte shabyin dat ai n rai nga, shabyin ai gaw anhte gara hku, ndai gaw anhte n hkrat sum mat hkra, gara hku hkawm na ngu gaw Hkristan makam rai nga. Anhte kalang lang, Karai Kasang shabyin ai kun, i Satan shabyin ai kun, Hello. Ndai kaw na ra sa mai ye. Na sa ye. Oi, sorry, sorry, gara hku pyi, anhte kaw na connection gaw krak krak nga. Ning re ten hta anhte i, ga san ni gaw grai law wa na chye, rai timung hpang nga anhte i, Hkristan makam masham gaw i, na keep going rai nga. Tinang a i makam hta ngang ngang tsap na, shawng de anhte sa wa na gaw anhte Hkristan ni a makam i gaw ndai hta re ngu na tsun mayu ai. Dai gaw anhte ndai Chyum laika hpe lakap nna, anhte i ndai tara nnan ngu i ndai ga baw hta ngai gaw, shawng nnan i daw kaba langai hku na gaw, ndai tara hte Israela masha ni hte tara ngu ai ga baw hpe shawng nnan i tsun dan mayu ai. Anhte ndai Chyum laika hta, kaning ndai ningpawt ninghpang laika hta mu ai, i anhte ndai hpan da lam ni gaw, tsun ga nga yang gaw, Israela masha ni a labau rai nga i, Israela masha ni hkai ai, Karai Kasang shinggyim masha hpe gara hku hpan na i, anhte shinggyim masha ni byin wa ai ngu ai, ndai creation story rai nga. Dai gaw anhte ndai masha hpe hpan ai de seng na i, amyu shagu kaw mu, kadai mung gade amyu kaw, ndai shi a story nga. Anhte Wunpawng sha ni kaw mu i hpan da ai, ndai maumwi nga ai. Ya anhte lai wa sai ten da i, sara kaba ni grai hkai wa sai i, Mawmaw Sawmwi Law i, ndai Chyanun i, woi shun nga ai ni i, ndai hpan wa garai chye wa ningchyang nga ai ni i, tsun ga nga yang gaw, anhte Wunpawng sha ni kaw mu i, ndai creation story nga. Dai gaw ndai Israela masha ni a creation story hpe anhte masha ngu na i byin wa hpe anhte yu shaloi gaw, ashawng daw gaw anhte mu lu ai i, ga shadawn hpan da kaw na ndai 11 du hkra gaw, ndai shi na ndai creation story rai nga. Dai kaw na she anhte daw kaba 12 kaw na she anhte Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga la ai bai lawm ai. Ndai kaw anhte yu shaloi shawng daw na anhte creation story kaw tsun ai law i, Karai Kasang gaw shi hpang ai wa mu re, jahtum ai wa mu re nga tsun ai i. Dai gaw Alpha hte Omega. Dai majaw Karai Kasang gaw shi ndai shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, anhte yawng chye hte maren, shi grai myit dik ai lam hpe mu lu ai. Hpan da lam ni mahkra ngut i, hpan da shagu, kaja ai, kaja ai nga i, shi dai hku tsun ai hku rai nga. Rai timung, shinggyim masha hpe hpan ngut ai shaloi na ga gaw, double rai nga i. Yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai i, shaloi shana de jahpawt gaw kru ya nhtoi hta tai ma ai, nga i. Nachying ngu ai i, ndai ga lang ai hku rai nga ai. Tsun mayu gaw i, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai loi i, shi a hkrang bung i, ndai image i, ya tsun nga yang, Karai Kasang gaw kadai i, kaning sawn ai i, kadai hte bung ai ngu anhte san ai lam rai nga. Karai Kasang hpe madun yu nga, kadai hpe madun na i. Rai timung, ndai gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai loi i, anhte gaw anhte a hkrang sumla hte anhte a ntsan hte bung ai shinggyim masha hpan ga, ngu ai i, ndai Ningpawt Ninghpang laika hta anhte mu lu hku rai nga. Dai loi, image i Karai Kasang gaw kadai hte bung ai ngu yang she, shinggyim masha i tsun nga yang, anhte rawng ai myit, anhte kata hta hpa baw rawng ai i, ndai myit masin, ndai character, ndai mahkra gaw shinggyim masha gaw Karai Kasang hte matut ai hku rai nga. Ga shadawn i, Karai Kasang gaw anhte ya ndai Chyum laika hta Karai Kasang gaw tsawra ai Karai Kasang re ai yang, shinggyim masha gaw ndai tsawra ai ngu myit ndai jawng gaw rawng ai. Gade wa n hkru ai kaw wa rai timung, tsawra myit rawng ai hku rai nga. Damya wa mi rai rai, masha sat ai wa mi rai rai, shara ra kaw gaw, ndai shinggyim masha hte Karai Kasang bung dik gaw, like love rai nga. Ndai tsawra ai ngu gaw, dai majaw e, shinggyim masha yawng kaw nga majaw, hpang jahtum ndai tsawra myit hpe gaw kadai mung n lu tawt lai ai hku rai nga. Masha gade sat ai wa rai timung, shara ra gaw shi myit hkra na i, myit malai lu ai ni, anhte nai wa sai ten hta i, anhte sumning sumsa ten hta, bu tan dai ngu ai pya zat pya rai nga. Masha sat, hpa sat re, grai re, damya bu rai nga. Hpang jahtum shi tsawra myit hpe hkam la lu loi shi i, ndai myit malai lu mat ai lam ni i. Dai majaw, ndai hpe i Karai Kasang gaw anhte hte bung ai, anhte hkrang bung sumla hpe hpan ga nga ten hta, anhte gaw shinggyim masha ndai tai wa, image. Image hta grau na wa anhte kata na myit gaw love rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe grau tsawra ai majaw i, ndai gaw i, shinggyim masha hpe shachyaw ngut ai hpang, nachying kaja nga ai ngu hpe shi mu ai, shi grai myit dik ai. Dai loi, ndai gaw anhte Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan ai shaloi mung, ahkaw ahkang mahkra shi ndai gaw free ndai i, ndai right ngu ga le. Dai ni anhte shaga nga right ngu gaw, Chyum laika original i, npawt nhpang kaw nan nan lawm ai rai nga. Hpa majaw nga yang she i, ndai hku nga tsun ai le i, shinggyim masha gaw shi a hkrang sumla hte maren shinggyim masha hpan da wu ai. Shi a hkrang sumla hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim masha lasha hte numsha hpe shi hpan da wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan yawn hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu i. Jahpring na ahkang, up na ahkang jaw da chyalu re. Nammuk dara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malem pyen u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung, up nga mu, ngu wu ai. Tsun ga nga yang gaw i, ndai mahkra Karai Kasang gaw anhte hpe right i, ahkaw ahkang jaw i, tsun ga nga yang lit mu jaw da i, ndai up na ma i, makawp maga na ma, shalaw jahtam na ma, mahkra ndai gaw jaw da. Ndai gaw du ga Karai Kasang hte shinggyim masha a relationship gaw, tsawra myit hte rai nga. Hpa i, ndai gaw, tara ngu ai grai n nga shi ai. Rai timung, ndai Karai Kasang gaw, ndai shinggyim masha hte shi a i lapran hta, tsawra myit ngu gaw freedom rai nga i, tsawra myit ngu gaw hpa i self control rai nga tara n ra. Rai timung, ndai gaw i anhte Karai Kasang a yaw shada lam gaw hpa baw tam yang she, ndai ram re ahkaw ahkang jaw da ai kaw, Karai Kasang gaw tara langai mi tawn da ai. Dai gaw shinggyim masha hpe i, shi tsun da ai gaw, ndai Eden sun i, sun kaw namsi ni law law, pyaw hpa ni law law nga timung, ndai nam i hpun ka-ang na namsi kaw na, hpun kaw na namsi gaw hkum sha i, ndai gaw tara hpang wa rai nga, ndai i, ndai namsi hpe sha loi nan si na re, ngu nan tsun da hku rai nga. Dai majaw i, ya shi ndai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba ndai 2 kaji 16 kaw ndai hku tsun ai i, Yehowa Karai Kasang mung dai masha hpe dai sun hta du ai hpun yawng mayawng hta na kaja wa nan, nang sha lu na ndai. Rai timung, kaja hte n kaja hpe chye ginhka ai shangun, chye shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai shaloi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Ndai gaw tara rai nga. Dai majaw ndai hpun, dai i lapran na hpun kaw na namsi gaw hkum sha si na. Dai majaw ndai masha gaw tsun nga a yang gaw, namsi ndai sha yang si na hpe chye chyalu rai nga. Dai gaw, tsun yu gaw i ya, Karai Kasang hte i, ndai Israela masha ngu ai i, ndai ga baw hta, ngai i, ndai tsun yu gaw, Karai Kasang gaw shi hte bung ai hkrang bung sumla hpe hpan ai shaloi, anhte byin wa ai. Karai Kasang hte bung ai ngu gaw i, anhte shinggyim masha a kata kaw na masha gaw tsawra ai myit rai nga. Ndai tsawra ai myit ndai gaw, Karai Kasang anhte ni hpe mi kaw na original bang da, Hkristan hpe sha n re, yawng re i, image of God, Karai Kasang a hkrang bung sumla masha ngu ai ni mahkra hta love ngu ai i, tsawra chye ai myit rawng rawng ai. Ya anhte kalang nang, du sat hta pyi dai ni gaw rawng wa sai de i, du sat pyi naw, masha hte ni ai du sat ni gaw chye tsawra ai le, mi ga shan gwi ni, nanhte Japan kaw htam i, Shibuya i, gara kaw i, ndai gwi, manu mana sadi tung ai i, gwi sumla pyi tawk da ai, wuda yung langai nga ai le i. Masha de ni jang du sat pyi naw ni wa ai i. Gade ram zai ai rai timung, hpa na masha ni a, masha a tsawra myit pa wa rai nga dai. Dai majaw, dai ni gaw du sat pyi naw i, dai shinggyim masha de ni jang, tsawra ai ngu hpe grau chye na wa. Dai majaw, ndai zawn re i, tsawra myit hte Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe mahkra authority jaw da ai. Up hkang na, i, ndai kyem matsing na, i, ndai hpe stewardship ngu rai nga, tsun nga a yang, banda htinggaung i, kunhting ngu ni gaw, nga ai hpe kyem ra ai, ngut jang law hkra mu galaw ra ai, ndai hpe anhte tsun yu. Dai law gaw, shawng nnan na Karai Kasang jaw da ai shinggyim masha hpe i, tara ngu na gaw, hkum sha. Dai gaw, ndai shawng nnan na tara ndai i, ndai kaja hte n kaja hpe, ndai ginhka ai i, ndai si ndai hpe hkum sha ngu ai ndai tara ndai re. Dai loi gaw, ndai tara ndai gaw gade ram na hkra gade ram i, ndai shinggyim masha ni ndai hpe hkan wa ai kun gaw n chye ai. Rai timung ya, anhte ndai Chyum laika gaw anhte yu shaloi gaw i, ndai daw kaba 3 hta gaw, masha gaw dai tara hpe, ndai n lu shadik ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte daw kaba 3 gaw anhte yu shaloi gaw i, ndai Adam, ndai Ewa kaw lapu gaw sa na i, ndai gunglau lam hpe anhte ndai gaw san sha mu lu ai. Ndai lai wa sai dat na gaw du sat ni mung ga shaga ai ngu hpe anhte mu lu ai i. Yang gaw, ndai mu ya anhte i kam shut na lam n nga, dai ni na, ndai du sat ni ga shaga ai i, chye shaga ai ngu hpe lai wa sai ten hta mu, anhte i ji woi ji wa ni prat hta mu, du sat ga chye na nga ni hpe mu ngai gaw na ga yu le. Dai majaw, ndai du sat mu moi gaw ga shaga hku naw n chye i, ya na hku yang gaw, shaga hku rai nga. Dai loi gaw, ndai agung alau i, ndai lapu gaw, ndai Adam kaw n sa i, ndai namsi n mai sha hpe gaw Ewa hte, i Adam ni Ewa lahkawng yang gaw shan lahkawng chye chyalu re. Dai majaw, lapu gaw Adam kaw n sa sha she, Ewa kaw sa na, ndai hpe shi bungli hpang ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai agung law ngu gaw i, grau na ndai makam masham de seng ai agung law gaw num ni kaw grau law ai hku rai nga. Ya ndai false teaching ni le i, ndai false teaching ndai shut shai ai, sharin achyin ai, hkan lawm ai, malawng mung ngai yawng gaw ndai num ni grau law ai. Num ni gaw i ndai makam hta nga yang gaw, shi myit hta i grai sung ai le, dai majaw shi gaw grau hkap la loi ai. Anhte ndai la ni gaw naw myit yu le i, mai byin na, n mai byin na naw myit yu ai. Num ni gaw n re i, shi makam masham hte i, chye tsun ai ni chye tsun sai kaw na gaw, kalang ta kap sha re. Dai majaw, ndai kaw mu, anhte ngai gaw dai hku mu le i, ndai lapu mu, shi gaw Adam kaw n sa ai. Ewa kaw sa na e shi a ndai agung lau lam hpe shi galaw gaw grai sanit ja hpe mu lu ai. Dai majaw ndai agung lau ngu gaw i, ndai grai systematic byin ai. Yu ya ndai gaw i, daw kaba 3 hta shi gaw ndai hku tsun ai i, ya ndai lapu gaw da Yehowa Karai Kasang galaw da ai nam mali na dusat nhprang mahkra hta hpaji grau rawng nga ai. Lapu gaw, kajang n kau mi gaw, lapu hpe Satan nga tsun ai, lapu gaw Satan gaw n rai nga. Yesu pyi naw lapu zawn i, zai rawng na hkrudu zawn sumnung na matu tsun ai rai nga. Yesu pyi lapu hpe gaw kaja hku she lang re lu. Dai majaw n kau mi gaw lapu gaw Satan re nga i, Satan lang ak dut ai she re, hpaji grau chye ai hpe Satan lang ai ngu ga rai nga. Ya dai ni anhte ndai mungkan ndai mu jahten nga gaw chye ni hte re gaw i, ya anhte yawng na hte maren ndai Wuhan virus mu, masha galaw re law i, dusat kaw na re law nga ni i, gara mu mahtai i, ndai garai n lu shapraw shi ma le, ya rin tsun ai gaw grai nga ai. Shanhte ndai i, san dat hkan kaw na ndai virus san dat ai i, ndai gawk kaw na i, pru wa na, ndai lin nu kaw na byin wa re law, hpa re law nga, amyu myu rai i ya gaw, grau chye ni hte mungkan hpe jahten ai rai nga. N chye ni gaw, hpa n ra i, n chye ni a matu mungkan ndai gaw, hpa byin byin yang byin, ndai, shi gaw myit nan n lawm ai le i, ya ngai yu nga ndai anhte coronavirus ndai mu i, Facebook yu ni gaw hkrit she hkrit. Daw bum ga de na Facebook mu n yu ni gaw, hpa tawn byin n nawn ai. I, anhte myu du jang byin naw, grai naw shakram yu rai nga. I, ndai zawn e byin ai le i. Dai majaw ndai kaw mu i, hpaji rawng ai lapu gaw, ndai i, ndai Karai Kasang hpan da ai kaw na rawng dik re da. Dai majaw lapu gaw Ewa kaw i shi sit sa, dai majaw, shi gaw numsha hpe ndai sun hta tu ai hpun mahkra hta na, nan n sha lu na rai myit dai, nga nna Karai Kasang gaw kaja wa tsun a ni, ngu nna san wu ai da. Ndai gaw technique re ya, tactic re ndai i, hpa majaw ngang hte, maw ndai namsi sha u nga jang, ngai shadu ai i, Ewa hte i, Adam n sha na re. Hpa majaw nga yang gaw i, direct rai nga gaw, direct rai nga. Dai majaw shi gaw direct maw ngu n sa jaw ai. Shi gaw ndai conversation i, ndai ga shaga lu na, ndai mi gun shawng wa san ai hku rai nga. Dai la gaw, Ewa gaw yes no htai ra sai gaw. Kaja wa tsun a ni, ndai namsi hkum sha ngu nna i, ndai Karai Kasang kaja wa tsun a ni nga loi gaw, Ewa hte lapu gaw conversation hkrak mat ai hku rai nga. Dai shaloi i, shaloi dai numsha gaw ndai sun hta na tu ai hpun ni a asi hta na an sha lu ga ai, i, shi tsun ai, sha lu ga ai da. Rai timung, ndai sun a ka-ang e tu ai hpun a asi chyawm gaw, nan si ai n hkrum myit ga, dai hta na nan n sha lu na myit dai, dai hpe mung hkum hkra mi, ngu nna Karai Kasang tsun ai, ngu nna lapu hpe htan wu ai. Ewa ndai kaw du hkra jaw lu yawng, jaw ai i, Karai Kasang hkum sha, hkra pyi hkum hkra, ngu nna i, ndai kaw i, dai hkra yang nan i, si na re, ngu nna tsun da ai lam hpe, Ewa gaw lapu hpe bai tsun ai. Shan hkawng na conversation i, tsawmra na smooth byin ai ga rai nga, dai shaloi. Dai loi gaw, Satan gaw step langai bai si tsaw mat wa. Dai law gaw, dai rai nga, dai ni anhte i, shinggyim masha gaw tara tawn wa ra ai i, tara ngu ai gaw, ja nna i, grau she ja wa, grau she ja wa i, Mawshe tara ni ja wa hpa mau shara n nga lu yaw, myi, nga yang myi la kau ra, lagu ni hpe ta tawk kau ni i, ndai zawn ni gaw ra wa hku rai nga. Dai loi gaw, dai rai nna lapu gaw, nan kaja wa n si na myit dai, da i. Htaw gaw, si na re ngu majaw, n sha rai nga. Ya ndai gaw n si na re nga tsun yang gaw, masha gaw myit hkawn mat ai i. Ya dai ni anhte masha gaw, si na gaw yawng hkrit ai rai nga. Ya Wuhan virus mu yu le i, anhte yawng gaw si na tsang ai ni hkrai rai nga. Dam yaw, anhte galaw nga le i, masha na hpang jahtum gaw, masha hkrit dik gaw si na rai nga, hkrit ai si na ngu hpe yawng gaw bai hkrum ra chyu rai nga. Dam yaw ya ndai gaw, lapu gaw i, Ewa hpe nan n si ai, ngu loi gaw, si na hkrit na n sha hpe n si na re nga sa tsun sai kaw na gaw i, Ewa gaw myit hkawn mat ai hku rai nga. Dai hta Ewa grau myit hkawn ai langai naw nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu yang she, hpun dai gaw i, sha na matu mai kaja nga ai mung i, myi a matu yu chyoi nga ai mung, hpaji lu la na matu sharawng ai hpun rai nga ai mung, dai numsha gaw mu wu jang da, yu na gaw. Ya dai ni anhte i ndai hpun dai hpe gaw Apple i, ya anhte ya Apple i, ndai iPhone i, ndai galaw ai i, Apple galaw ai namsi jet mi sha da, ndai hpe masha ni gaw, amyu myu nga i definition galaw le, ndai grau na gaw ndai namsi i, ndai Edison gaw sha da, kalang sha jang bai matut sha mayu na, dam yaw iPhone lang ai ni mu i, gade ram i, madang dep ai ngu hku na, gade ram masha lang mayu wa na ngu hku na, attraction hku na i, ndai sumla ndai galaw re nga mu i, amyu myu tsun ai na ga le. Dam yaw ndai gaw mu i, dai mu jang i, dai hta, dai asi di sha i, dai numsha gaw mu wu jang da, dai hpun hta na asi di sha wu ai, Madu wa hpe mung shi agaw jaw wu ai rai nna, shi mung sha wu ai da i, agaw jaw ai ngu gaw i, manaw mana, soi sawng na manaw mana i, sha nan sha ra ngu hku na i, ndai shadut ai ga rai nga, dai majaw, shan hkawng sha i, sha ra mat ai hku rai nga. Dai majaw, i, ndai gaw dai rai nga. Ndai gaw i tsun ai gaw, ndai gaw i tsun ai gaw, dai shaloi shan gaw, ndai hkut i, Satan wa i tsun ai, ndai hkrit ra dik gaw ndai rai nga. Hpa majaw Karai Kasang shan lahkawng hpe ndai tara tawn ai ngu ai i, ndai hpe jahpaw kau ya hku rai nga. Ndai hpe jahpaw kau ya, hpa majaw gara hku jahpaw kau ya dang yang, kaning rai nme law, dai hta na sha ai nhtoi hta e, nan a myi hpaw nna i, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na re ai majaw, Karai Kasang hte maren nan tai wa na rin dai gaw, Karai Kasang chye nga ai, ngu nna dai numsha hpe tsun wu ai. Ewa i dai namsi hpe sha na i ndai grau myit, ndai myit lawm mat ai grau na i ndai soi sawng mu kaba dik gaw, Karai Kasang zawn nan byin na i, Karai Kasang tsang ai majaw n sha shangun ai re. Ndai reason gaw dai rai nga. Dai majaw dai ni anhte gaw i ndai hpe shinggyim masha ni sha ai i. Ya dai ni anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang zawn rai wa ai hku rai nga. Mahkra mai galaw le i, man power. Masha ngu ai gaw hpa mung mai galaw ai. Nanhte i Japan ga gaw shasam i, ndai, lai wa sai i, ngai lai wa sai 10 ning shawng ga de, Japan shi laika langai gaw, Japan masha ni malawng gaw, ndai Darwin theory hpe kam ai law ai da. 70% ram gaw i Darwin theory, singke hpyit sin de i, tsun yu gaw, mungkan ndai gaw i, shi a de shi byin wa, ngu ai i ndai hpe kam ai. Tsun ga yang masha a i ndai chye chyang ai gaw Karai Kasang de bung mat wa. Yu ya ndai zawn i, jap kaw na shaga myi man mung mu hkat. I moi gaw, lagaw de hkawm ra ai, gumra de sa ra ai, i tsa tai hku sa ra ai. Hpung sa shaga yang, anhte Myen mung kaw taw, Yangon kaw sa tan si ra ai le, i maigan de shaga na matu gaw. Hta ya dai ni gaw, i masha a, i ndai hpaji gaw, Karai Kasang hte pyi shingjawng wa hku rai nga. Kalang lang ngai myit ai le, i Chyum laika gaw chyinghkrang tumram, makam masham nga jang, bum hpe sit lu na re nga i tsun ai. Ya, ngai ya hpa baw mu wa tang ya, makam masham mi nga n ra, masha a n-gun hte bum sit sai le ya, hpakan gaw bum n nga masai gaw, yawng sit kabai kau sai i. Ndai rai nga, anhte dai ni shinggyim masha a hkrit ra dik gaw, Karai Kasang hte lu shingjawng mat wa, Karai Kasang hpe lu i, challenge galaw lu wa ai i, nang hpa baw lu galaw, anhte ndai hku lu galaw ai. Ndai rai nga, dai majaw, tsun nga yang gaw, ndai zawn re i, Satan gaw, ndai Karai Kasang tawn da ai tara ndai hpe i, jahten na matu gaw, Karai Kasang hte bung wa na re ngu ai hpe Karai Kasang gaw manawn ai majaw, nan hkawng hpe n sha shangun ai. Masha gaw dai re lu yaw, tinang zawn i, tinang zawn masha ni tai wa na hpe kadai n ra ai. Ngu anhte yawng chye le i, mare langai hta tan shi yawng ngai langai shagrau i, langai lahkawng sha nga ai gaw, ya gaw, law law awng wa jang hpoi mat ai le, law law awng jang hpoi mat. KBC ramma dap ni pyi moi gaw, gunghtu lu ai langai lahkawng hpe shagrau, nawk hpang e nau law wa, ya gaw nau law wa jang, gunghtu langai lahkawng lu hpe gaw, pyi n sawn sai gaw, ya gaw 60, 60 pyi nau law wa na ya pyi n lu shagrau wa nga. Tsun mi gaw i, masha gaw i, tinang lu ai hkawhkang hpe yawng lu jang hpoi mat ai i. Ya ndai gaw, Ewa hte Adam myit dai mung dai rai nga, Karai Kasang gaw shi zawn tai wa na hpe manawn ai majaw, anhte hpe ndai si n sha shangun ai, ngu ai, ndai sense hpe i, lapu Satan gaw Ewa hpe sa i, ndai awareness i, ndai enlighten, nhtoi sa jaw wa hku rai nga. Dai majaw, ndai gaw shan lahkawng sha ai, kaja wa gaw i shan lahkawng chye mat wa ai. Ya ndai gaw Chyum laika gaw yu hkrai gade ram du hkra shi Karai Kasang hpe chye wa tau yang she i, Babela langji kaw pyi naw i, sa marit, ga ntsa ting anhte n bra mat na hte, kajai hkawng hkawng ai mying lu la na matu, mare hte lamu dep ai wa hpang langji shachyaw ga, galaw ga, nga nna tsun shajang ma ai i. Kai i, dabaw gaw i, Karai Kasang gaw ntsa gaw nga re, dai majaw ntsa de langji shachyaw na, Karai Kasang hpe du hkra anhte gaw gap ga, anhte n bra ga, ngu ai i, ndai idea kaw pyi du mat ai hku rai nga. Dai ni na aten pyi n re lu yaw, moi kaw na, ndai supawng na i, Karai Kasang hpe hkinjawng mayu gaw, moi kaw na ndai kaw nga mat ai. Dai majaw ya, ndai anhte dai ni, ndai ga bra wa ai ngu gaw, gara kaw na source i tam yu loi n lu ma a da. Ngai moi i ndai Dakasu Dakadu magazine langai mi hti ga, dai gaw ka da gaw, ya dai ni anhte shaga ai ga ni gara hku byin wa ngu hpe kadai man n chye da. Myen ga hpe kadai shaga hpang ai i, English ga hpe kadai shaga hpang ai. Kadai mung research ni dai ni du hkra n chye galaw na dai hpe. Dai majaw hpang htum research ni a mat shet gaw i, ga gara kaw na byin wa ai ngu hpe n lu sagawn ai, ga shawng anhte Wunpawng sha ni kaw mung, Jinghpaw ga kadai shawng ga bang ai i, Law ga kadai shawng ga ai, Lachik ga shaga wa kadai wa re, kadai n lu sagawn ai gaw. Rai timung, ndai gaw i, ndai research galaw ni gaw hpang htum n lu sagawn ai majaw, Hkristan ni lang ai Chyum laika kaw gaw, ndai daw kaba 11 i, langji gap ai kaw na, ndai htawa gap ai kaw nna, ga bra na, bung ai uksu ni i, yu hkrat mat wa ai majaw, ga gaw dai kaw na bra ai ngu hpe gaw, shi gaw ndai sakse gaw galaw da hku rai nga. Tsun yu gaw, masha a pa wa gaw jahtum i Karai Kasang hpe hkinjawng na, Karai Kasang hte rau sha i, ndai level shabung na, ndai hpe byin wa hku rai nga, grau na gaw anhte ndai Karai Kasang kaw lamu kasa ni law law nga lam chye lu le i, ndai lamu kasa ni hta na, ndai Lucifer gaw Satan byin mat ai nga i, ndai tsun ai law law lang, anhte na yu na re. Dai majaw, ndai Lucifer i ndai zawn na, ndai Satan byin mat ai ngu mung, ahkyak gaw, ndai shi gumrawng ai majaw rai nga. Gumrawng ai ngu hta i, ndai Esaia laika daw kaba 14 hta, jahpawt manap a kasha ninghtoi gintawng e, nang gaw sumsing lamu na di hkrat wa ni hka? Amyu baw ni hpe zingri ai wa e, ga du hkra kran daw kau nang hkrum nit hka e? Ndai gaw, dai lamu kasa hkrat sum ai hpe tsun nga. Dai majaw, ndai gaw shi gaw tsun ai i, hpa majaw ndai zawn hkrat sum ai? Nang mahtang sumsing lamu de ngai lung na nngai i, ngai, ngai ngu ai i. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha hta hkrit ra dik gaw, ndai wenyi hta gumrawng ai rai nga. Gumrawng ai ngu hta i, wenyi hta gumrawng ai, rai dum ai, chyoi pra dum ai, san seng dum ai, ndai gaw gara hte mung tsi n mai ndai gaw. Ndai gaw anhte hkrit ra dik rai sa ndai. Tinang chyu chyoi pra na masha gaw i, yubak kap ai ni, n ging n dan ai ni, alaga i, ngarai hkrat na ni, ya moi anhte Ewang gadi sa hkaw ai, nye manang sara nkau mi dai tsun rai nga, shanhte hkaw ai hpe madang, di kawng ni ngaye chyam ai kawng ni bai nga i, shi she dawdan ya nga. Dai majaw, ndai gaw gumrawng ai le i, nang mahtang sumsing lamu de ngai lung na nngai. Karai wa a shingra, Karai wa a shagan ni a ntsa e nye a tingnyang ngai shadun na we ai. Dingdung maga htum, majoi shingra htum, bum ntsa e ngai dung na nngai. Samu ni a ntsa e ngai lung na nngai. Tsaw htum ai wa zawn ngai nga na nngai, ngu nna na a kraw e tsun nit dai da. Dai majaw, ndai wa gaw, i, ndai di hkrat mat wa hku rai nga, jahpawt manap kasha nhtoi gintawng, nang gaw sumsing lamu na di hkrat mat wa ni hka? Ndai gaw, dai ni anhte tsun ga nga yang gaw, masha gaw i, Karai Kasang hpa majaw tara tawn wa ra ai i, Israela masha ni hpe hpa majaw Mawshe gaw tara tawn wa ra ngu, npawt nhpang gaw ndai rai sai. Dai gaw, ya i, shawng taw na i, ndai lam hpe anhte bai byin chyum ga nga yang i, Karai Kasang le Israela masha ni a i, ndai lapran na tara ngu ai gaw, mi shawng nan original gaw n nga, freedom re. Rai timung, ndai n si u ga i, masha gaw n si u ga, Karai Kasang gaw, shi a tsawra myit gaw eternity i, prat tup jaw lup, shi hte rau i nga mayu majaw, ndai masha gaw n si u ga i, htani htana rai u ga ngu ai myit hte, masha hpe n si shangun mayu na tara tawn ai rai nga, hkum sha i, ndai sha jang, nang si na re, ngu ai tara hpe tawn ai. Dai hpe masha gaw, i, agung lau hpe n dang mat ai hku rai nga. Satan hku na, nang n si ai. Karai Kasang gaw shi zawn byin wa na hpe tsang ai majaw n sha shangun ai she re, sha u, yaw ngu hku rai nga. Dai majaw masha gaw i ndai tara tawt lai mat ai. Tara tawt lai mat ai majaw, dai ni anhte si ai ngu hpe anhte gaw, dai ni hkrum hkra rai nga. Dai majaw anhte Karai Kasang gaw, ya matut na i anhte myit wa na dai rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe matut na naw tsawra nga rai nga. Dai majaw anhte ya, anhte htaw ya, ya i, ya hkying daw de anhte du wa na, kasha shingtai hpe jaw kaw kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra ai ngu gaw matut ai dai rai nga. Ndai npawt nhpang na htaw htum ai kaw du hkra Karai Kasang a i, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw du ai kaw du hkra, yawng a i ndai process ndai gaw love rai nga. Dai majaw, ya shawng daw hpe i, ya, minit 50 mung du wa sai re majaw i, dai mi break rai nla shi shaloi, nanhte Japan hku dung ai mung grai tsu re lo, i ga gaw dung ai mung grai tsu re majaw, grai break nla shi shaloi, Karai Kasang hte i, anhte ndai Israela masha ngu ai daw kaw, tara ngu ai nga wa ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, n si shangun mayu majaw, htani htana shi hte rau ning ai shangun mayu ai majaw, hkum sha ngu ai tara hpe shi tawn ai she re. N ju n dawng na i, jam jau shangun mayu na, i ndai kam ai hku i, shi ndai pa wa i, ndai ana shin hku up hkang mayu na i, tara tawn ai n re ai i, tsawra na, shi hte htani htana nga mayu majaw, ndai hpe tara shawng nnan tawn ai re, rai timung masha gaw dai hpe i, tara run mat ai hku rai nga i, shi dai hpe i broke byin mat ai i, shi dai hpe htu hpawk kau ai majaw, dai ni anhte dai ning re byin maw sai i, rai timung ya matut na sa ga i.